Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 596. Aji laga povitro kitab puribole tu Nehemiah laga kitab, chapters 5 through 7. Nehemiah chapter 5. Dukhia ke niche kuria. Aru tate manu khan pura bishi kandi asile, aru taikhan laga maiki khan pura, taikhan laga bhai kokai khan, Jew jati khan ulta. Kile koile tate asile, taikhan jun khan koise, ami khan, ami khan laga chukra khan, aru ami khan laga chukri khan bishi ase. Etu nimite ami khan taikhan nimite bichon loise, titia ami khan khabo, aru jinda thakibo. Tate kunba bi asile, jun koise, ami khan bunduk te dise, ami khan laga kheti khan, angur bagan khan, aru ghor khan, titia ami khan bichon kinibo, etu suka nimite. Kunba bi asile, jun koise, raja laga tax nimite ami khan dar loise, aru ami khan laga kheti khan, aru angur bagan khan budile. Etia bi ami khan laga mongso, ami khan laga bhai kokai khan laga mongso nisina ase, ami khan laga bacha khan, tai khan laga bacha khan nisina. Aru lo, ami khan laga chukra khan ke, aru ami khan laga chukri khan ke, ami khan nokor hobole bikiri kuri ase. Aru ami khan laga kunba chukri khan ke bikiri kurise. Ami khan taikhan ke wapas anibole takot bi nai. Kile koile dusra manu khan logote ami khan laga kheti khan aru angur bagan khan ase. Aru ami khong hoise, jetia ami taikhan laga kandia hunise, aru etu kotha khan, etu piche ami nijor logote kotha kurise, aru ami kali kurise, raja laga manu khan ke, aru neta khan ke, aru taikhan ke koise, apuni khan lab nimite poisa dhar di ase, sob manu nijor bhai ke, aru ami taikhan osor te bishi manu khan joma kurise. Aru ami taikhan ke koise, ami khan jenika pura parise, nijor bhai kokai khan utu Jew jati khan ke wapas kinise, jun khan Ishwar namania manu khan logote bikiri hoise, aru apuni khan nijor bhai kokai khan ke bikiri kuribo, nahoile taikhan ke ami khan logote bikiri hobo dibo? Titia taikhan chup thakise aru eku bi jawab dibo paria nai, pa nai. Ami aru bi koise, apuni khan ki kuri ase, etu bhal nohoi. Ami khan laga dushman khan, utu Ishwar namania manu khan laga khin nimite ami khan laga Ishwar osor te apuni khan bhoi lagi kene na birabo. Enika nisina ami aru ami laga bhai kokai khan aru ami laga nokor khan, taikhan pura poisa aru bichon lobo pare. Ami prarthana kuri ase, apuni khan ke ami khan lab nimite poisa dibole charibi. Wapas kuribi, ami prarthana kuri ase apuni khan ke. Aji taikhan laga kheti khan, taikhan laga angur bagan khan, taikhan laga olive bagan khan, aru taikhan laga ghor khan, aru utu poisa laga 100 bhag, aru etu bichon aru mudu, ji apuni khan taikhan pura luise. Titia taikhan koise, ami khan taikhan ke wapas kuribo, aru taikhan pura eku bi nabisaribo. Ami khan enika kuribo, jenika apuni koise. Titia ami pujari khan ke matise, aru taikhan pura ekta kosom luise. Titia taikhan etu kosom hisab te kuribo. Ami nijor theng laga opor bhag bi hilaise aru koise, enika Ishwar sob manu ke hilabo tai laga ghor pura, aru tai laga kam pura, jun etu kosom hisab te kam nokuribo, motlob enika tai ke hilai kena ulabo aru khali kuribo. Aru pura mondoli koise, Amen. Aru utu Malik laga nam ucha kurise. Aru manu khan utu kosom hisab te kurise. Nehemiah nijor nimite bhabona nakuri kene kuria kam. Etu opor te jetia pura ami ke Juda laga jaga te governor hobole kam dise, Raja Artaxerxes laga 20 sal pura 2 aru 3 sal tok, motlob 12 sal, ami aru ami laga bhai kokai khan governor laga kha lua kha nai. Hoile bi, poila laga governor khan jun khan ami age asile, manu khan ke jawab dia asile. Aru taikhan pura ruti aru mudu luise, aru itu logote chandi laga 40 shekel Hoi, taikhan laga nokor khan bi manu khan opor te chulaise. Hoile bi ami enika kuria nai, Ishwar laga bhoi nimite. Hoi, ami etu pura laga kam bi kuri thakise. Ami khan eku kheti bi kinia nai, aru ami laga sob nokor khan utu kam nimite tate joma thakise. Etu opor te ami khabole jaga te asile 150 Jew jati khan aru neta khan, utu khan logote tai khan jun khan ami khan osor te ahise, ami khan logote thakia Ishwar namania manu khan majo pura. Itya ami nimite hodai tiyari kuri ekta guru aru choita bhal bera, chiria khan bi ami nimite tiyari kure. Aru 10 din te ek bar sob kisim laga mudu. Titya bi etu khan sob nimite ami governor laga kha lua bisaria nai. Etu manu khan laga bisi diktar nimite. Ami opor te bhabona kuribi. Ami laga Ishwar bhal nimite utu sob hisab te je ami etu manu khan nimite kurise. Nehemiah chapter 6. Nehemiah ke maribole, morabole bhabona. Itya enika hoise, jitya Sanballat aru Tobia aru utu Arab jati Geshem aru ami khan laga dusra dusman khan hunise ami utu bera banaise. Aru tate eku bi chinta thakia nai. Utu homoi te ami gate khan opor te titya bi dorja khan rakhia nai. Titya Sanballat aru Geshem ami osor te pataise, koise, "Ahibi, ami khan Ono laga bahar nathakia kunba ekta bosti te eke logote log kuribo." Hoile bi takhan ami ke bia kuribole bhabona kurise. Aru ami takhan osor te khobor janai dia manu khan pataise, koise, "Ami ekta dangor kam kuri ase, etu pura ami niche ahibo naparibo. Kele etu kam nokhibo, jitya ami etu charibo, aru niche apuni khan osor te ahibo?" Titya bi takhan ami osor te enika pura char bar pataise, aru ami takhan ke eke nisina jawab dise. Etu piche Sanballat tai laga nokor ke enika pura panch bar laga homoi te ekta khuli kene thakia chithi tai hat te di kene ami osor te pataise. Ji bhitor te likhi kene asile, Ishwar namania manu khan pura enika koise. Aru etu Gashmu koise, "Apuni aru Jew jati khan chuchi bole uthi ase. Etu nimite apuni khan utu bera banaise, titya apuni tai khan laga raja hobo, etu khuta khan hisab te. Aru apuni prophet khan ke bi rakhise, Jerusalem te apuni nimite kobole kobo, Juda te ekta raja ase, aru itya etu khuta khan hisab te raja ke khobor dibo. Etu nimite itya ahibi, aru ami khan eke logote khota kuribo." Titya ami tai osor te pataise, koise, "Apuni jinika koise, enika eku bi kuria nai. Hoile bi apuni etu khan nijor mon pura ulai kene koise. Kele koile takhan sob ami khan ke bhoi lagibo dise, koise, takhan laga hat khan utu kam nimite komjor hobo. Titya etu nahobo, etu nimite itya, O Ishwar, ami laga hat khan te takot dibi." Piche ami Mehetabel laga chokora, Delaiah laga chokora, Shemaiah laga ghor te ahise, jun bon kuri kene thakise. Aru tai koise, "Ami khan Ishwar laga ghor te eke logote log kuribo, mondir bhitor te, aru ami khan mondir laga dorja khan bon rakhibo. Kele koile takhan apuni ke morabole ahibo. Hoi, rati te takhan apuni ke morabole ahibo." Aru ami koise, "Ami nisina ekta manu pulabo. Aru tate kun ase? Titya jun ami nisina ase, nijor jibon bachabole mondir bhitor te jabo. Ami bhitor te najabo. Aru lo, ami bujise, Ishwar tai ke pata nai. Hoile bi tai etu prophecy ami ulta kurise. Kele koile Tobiah aru Sanballat tai ke hajira kurise. Etu nimite tai ke hajira te loise. Titya ami bhoi lagibo. Aru enika kuribo, aru pap kuribo. Aru titya takhan logote ekta bia khobor thakibo, titya taikhan ami ke ghin kuribo paribo. Ami laga Ishwar, takhan laga etu kam khan nimite apuni Tobiah aru Sanballat opor te bhabona kuribi, Aru utu maiki prophet Noadiah opor te, aru dusra prophet khan opor te, jun khan ami ke bhoi dikhabole bhabise. Khotom laga kam. Enika pura utu bera Elul mahina laga 25 tarik te khotom hoise, 52 din te. Aru enika hoise, jetia ami khan dushman khan etu hunise, aru sob Ishwar na mania manu khan jun khan ami khan ke gol kuri kena asile, etu khan saise, tai khan nijor suku khan te bishi niche hoise, kile koile tai khan bujise, etu ami khan laga Ishwar laga kam ase. Etu opor te utu homoi te Juda laga raja manu khan Tobiah osor te bishi chithi khan pathaise, aru Tobiah laga chithi khan tai khan osor te ahise. Kile koile Juda te bishi tai osor te kosom khaise. Kile koile tai Ara laga chokora, Shekaniah laga chokori laga mota asile. Aru tai laga chokora Johanan, Berechiah laga chokora Meshullam laga chokori ke luise. To put me in fear. Tai khan ami osor te tai khan laga bhal kam khan bi koise, aru ami laga kotha khan tai ke koise, aru Tobiah ami ke bhoi dikhabole chithi khan pathaise. Nehemiah chapter 7. Etia enika hoise, jetia pura bera banaise, aru ami dorja khan lagaise, aru chowkidar khan, aru gana kuria khan, aru Levi jati khan ke kam te rakhise. Tetia ami dise ami laga bhai Hanani ke, aru raja ghor laga neta Hananiah ke Jerusalem sa lua kuribole. Kile koile tai ekta biswasi manu asile, aru sob opor te Ishwar ke bhoi kure. Aru ami tai khan ke koise, Jerusalem laga gate khan suraj gorom nahoa tok khulibo nadibi, aru tai khan jetia rukhibo, tai khan ke dorja khan bon kuribo dibi, aru etu khan te khuri khan lagabi. Aru Jerusalem te thakia khan pura chowkidar khan rakhibi. Sob nijor kam te aru sob nijor ghor te thakibi. Utu khan laga naam khan, jun khan khidai dia desh pura wapas ahise. Etia utu town lamba aru chaura ase, hoile bi tate thakia manu khan komti ase, aru ghor khan banai kene nai. Aru ami laga Ishwar ami laga mon te kurise, eke logote joma kuribole raja manu khan ke, aru neta khan ke, aru manu khan ke, tetia tai khan ke khandan pura janibo paribo. Aru ami tai khan laga khandan laga ekta kitab paise, jun khan poila uthi kene ahise, aru tate likhi kene paise. Etu khan ase utu jaga laga manu khan jun khan ke dhuri kene opor te lui jaise, tai khan pura jun khan ke lui jaise, jun khan ke Babylon laga raja Nebuchadnezzar lui jaise, aru Jerusalem te aru Judah te aru bi ahise, sob nijor town te. Jun khan ahise Zerubbabel logote Jeshua, Nehemiah, Azariah, Raamiah, Nahamani, Mordecai, Bilshan, Mispereth, Bigvai, Nehum, Baanah. Utu ginti ami koi ase, Israel laga manu khan pura utu mota khan etu asile. Parosh laga bacha khan 2172. Shephatiah laga bacha khan 372. Arah laga bacha khan 652. Pahath Moab laga bacha khan, Jeshua aru Joab laga bacha khan pura 2818. Elam laga bacha khan 1254. Zattu laga bacha khan 845. Zakkai laga bacha khan 703 bar 20. Binnui laga bacha khan 648. Bebai laga bacha khan 628. Azgad laga bacha khan 2322. Adonikam laga bacha khan 603 bar 27. Bigvai laga bacha khan 2003 bar 27. Adin laga bacha khan 655. Hezekiah pura Ater laga bacha khan 98. Hashum laga bacha khan 328. Bezai laga bacha khan 324. Hariph laga bacha khan 112. Gibeon laga bacha khan 95. Bethlehem aru Netophah laga manu khan 128 aru. Anathoth laga manu khan 128. Beth Azmaveth laga manu khan 42. Kirjath Jearim laga manu khan, Chephirah aru Beeroth, 743. Ramah aru Geba laga manu khan 621. Mikmas laga manu khan 122. Bethel aru Ai laga manu khan 123. Dusra Nebo laga manu khan 52. Dusra Elam laga bacha khan 1254. Harim laga bacha khan 320. Jericho laga bacha khan 345. Lod laga bacha khan Hadid aru Ono, 721. Senaah laga bacha khan 3930. Pujari khan, Jedaiah laga bacha khan, Jeshua laga ghor pura 973. Immer laga bacha khan 1052. Pashur laga bacha khan 1247. Harim laga bacha khan 1017. Levi jati khan, Jeshua laga bacha khan, Kadmiel pura Hodevah laga bacha khan 74. Gana kuria khan, Asaph laga bacha khan 148. Chowkidar khan, Shallum laga bacha khan, Ater laga bacha khan, Talmon laga bacha khan, Akkub laga bacha khan, Hatita laga bacha khan, Shobai laga bacha khan 138. Nethinim, Hasshubah laga bacha khan, Tabbaoth laga bacha khan, Keros laga bacha khan, Sia laga bacha khan, Padon laga bacha khan, Lebanah laga bacha khan, Lebanah laga bacha khan, Hagabah laga bacha khan, Shalmai laga bacha khan, Hanan laga bacha khan, Giddel laga bacha khan, Gahar laga bacha khan, Reaiah laga bacha khan, Rezin laga bacha khan, Nekoda laga bacha khan, Gazzam laga bacha khan, Uzza laga bacha khan, Paseah laga bacha khan, Besai laga bacha khan, Meunim laga bacha khan, Nepheshesim laga bacha khan, Bakbuk laga bacha khan, Hakupha laga bacha khan, Harhur laga bacha khan, Bazlith laga bacha khan, Mehida laga bacha khan, Harsha laga bacha khan, Barkos laga bacha khan, Sisera laga bacha khan, Tema laga bacha khan, Neziah laga bacha khan, Hatipha laga bacha khan, Solomon laga nokor khan laga bacha khan, Sotai laga bacha khan, Sophereth laga bacha khan, Perida laga bacha khan, Jaala laga bacha khan, Darkon laga bacha khan, Giddel laga bacha khan, Shephatiah laga bacha khan, Hattil laga bacha khan, Zebaim pura Pokereth laga bacha khan, Amon laga bacha khan, pura Nethinim aru Solomon laga nokor khan laga bacha khan asile 392. Aru etu khan bi tai khan aru ase, jun khan opor te jaise, Tel Melah pura Tel Harsha, Kerub, Addon aru Immer. Hoile bi tai khan nijor baba khan laga ghor dikhabo paria nai. Tai khan laga pichon bi nohoi, tai khan Israel pura ase koi kine. Delaiah laga bacha khan, Tobiah laga bacha khan, Nekoda laga bacha khan, 642. Aru pujari khan pura, Habaiah laga bacha khan, Koz laga bacha khan, Barzillai laga bacha khan, jun Gilead jati Barzillai laga chukri khan pura ekjon ke maiki kurise aru tai khan laga naam pura matise. Etu khan kitab te utu khan majo te bisarise, jun khan ke khandan pura matise, hoile bi bisari kene pa nai. Etu nimite tai khan ke moila nisina pujari pura hataise. Aru utu Tirshatha tai khan ke koise, tai khan sob pura pobitro saman khan nakhabo, jiman tok Urim aru Thummim logote ekta pujari khara nahobo. Eke logote pura mondoli asile 42,303 bar 20. Etu logote tai khan laga nokor khan aru tai khan laga nokorni khan, tate jun khan asile 7337. Aru taikhan logote asile 240 aru panch gana kuria mota khan aru gana kuria maiki khan. Taikhan laga ghora khan 730 aru choi. Taikhan laga kuchur khan 240 aru panch. Taikhan laga ut janwar khan 430 aru panch. 6720 gadha khan. Aru kunba asul baba khan kam nimite dise. Utu 150 ta dhun rakhia manu ke dise 1000 gallon sona, 50 chilimchi, 530 pujari khan laga kapur khan. Enika pura pujari khan aru Levi jati khan aru chowkidar khan aru gana kuria khan aru kunba manu khan aru Nethinim aru pura Israel nijor town khan te thakise. Aru jitia 7 mahina ahise, Israel laga bacha khan nijor town khan te asile. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru Pavitra Atma hi apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.